Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба имҩаԥигаз аусуратә еилацәажәараҿы аҳәынҭқарратә наплакқәа 2017 шықәсазтәи русура аихшьаала ҟаиҵеит. Аилацәажәараҿы ишазгәаҭаз еиԥш, аминистрра иаҵанакуа аусбарҭақәа рзы иҳаҩсыз ашықәс акырӡа иуадаҩын. Аминистр иазгәеиҭеит анаплакқәа рыҿиара иаԥырхагаз амзызқәа. Иреилыркааит ареспубликатә унитартә наплакқәа ҩ-хырхарҭак рыла аусура шрыхәҭоу. Ахырхарҭақәа руак астратегиатә ҵакы амоуп, уи азеиԥш ҳәынҭқарратә зҵаатәқәа аӡбоит. Убас еиԥш иҟоу ауснагӡатәқәа иреиуоуп, иаҳҳәозар, амшын еиқәа афымцамч. Егьырҭ анаплакқәа русура хықәкы хадас иамазароуп ахашәала ахәы аиура, иҳәеит Адгәыр Арӡынба. Аекономика аминистр аилацәажәара иалахәыз иргәалаиршәеит иахьа аҳәынҭқарраҿынтә ацхыраара аиуразы уи ашьақәырӷәӷәара шаҭаху. Шәара шәнаплакқәа аҳәынҭқарразы акыр рыҵаркуазар, усҟан ацхыраара шәаҳҭар алшоит. Ус акәымкәа, анаплакы хаҳара аламзар, уи аҳәынҭқарра уадаҩс иамоуроуп, иҳәеит Адгәыр Арӡынба. Аекономика аминистр аилацәажәара иалахәыз анапынҵа риҭеит наплакыцыԥхьаӡа аҿиара алзыршаша апрограммақәа реиқәыршәаразы анаҩс урҭ ирзыԥҵәоу аамҭа ирҭагӡаны ахәаԥшраз аекономика аминистррахь рынашьҭразы. Иахьа Аҟәа араион ахадара рыхьӡала аџьшьаратә шәҟәқәеи аҳамҭақәеи рыҭан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Санчаратәи ахыҵырҭаҿы иҭахаз рыԥсыбаҩқәа ԥшааны анышә рамадара аԥшьызгази уи зхы алазырхәызи. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. 1941-45 шықәсқәа рзы афашисттә Германиа Асовет ҳәынҭқарра еибашьрала ианақәла, анемеццәа рырхәҭақәа ирылшеит Кавказтәи ашьхақәа рҟынӡа ааира. Усҟан дара ирҿагылоз агәыԥк жәылон Аҟәа араион Ԥсҳәа қыҭала. Аибашьра ашықәсқәа раан Санчаратәи, Марыхәтәи, Аԥснытәи егьырҭ ашьхақәа рхыҵырҭақәа рҟны иҭахаз рахьтә имаҷҩым зыԥсыбаҩқәа иахьанӡагь иԥшаам. Ари аус аиҿкаара аԥшьызгаз ахаҵгылара рзыҟаиҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Даара ус хадоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, избан акәзар, анышә ауаҩы дамамкәан ҭынчра ҟалаӡом ҳәа рҳәоит аԥсуаа рҟынгьы, аурыс милаҭ рҟынгьы. Ҳарҭ иахьа абарҭ анышә иамаҳдо ҳрыхьчеит, ҳҳәынҭқарра ду рыхьчеит. Анаҩс хаҭала иара далахәын ашьха акаҵәараҿы зыԥсыбаҩқәа ԥшааз Ԥсҳәа қыҭан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз рҳаҭгәын аҟны анышә рамадара. Аҟәа араион ахадара ирыӡбеит ибжьаӡны иҟаз аибашьцәа рыԥсыбаҩқәа рыԥшаара еиҿызкааз иҭабуп ҳәа рарҳәарц. Бзиала шәаабеит иахьа ҳасасцәа иаҳзааиз. Иахьатәи ҳаиԥылара зызку аԥхьа инаргыланы ишәасҳәар сҭахуп. Ижәдыруеит, иҳаҩсыз ашықәсазы Ԥсҳәы ақыҭа Санчара аперевал аҿынтәи аибашьцәа, анемец афашист иҿагыланы еибашьуаз рыбаҩқәа лбааганы Ԥсҳәы анышә иаҳҭеит. Абри зегьы еиҿызкааз иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аџьшьаратә шәҟәқәеи Аԥсны аԥшьаҭыԥқәа рсахьа зну аԥсарқәеи ранашьан Данил Зыхәба, Алхас Џьынџьал, Мзиа Беиа, Геннади Бобуа, Ҭенгиз Ҭарба, Николаи Медвенски. Зегь раԥхьа иргыланы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абас еиԥш аџьшьарақәа иахьыҟашәҵаз, уи зҿлымҳароуп, уи иаҵанакуа рацәоуп. Сара сзыҳәан даара патууп, иламысуп ари аҩыза аекспедициа алахәра. Сара раԥхьатәи ашьаҿа сымҩахыҵит ари аекспедициахь. Даара иҭабуп ҳәа расҳәоит ари еиҿызкааз, агәыӷра ду сымоуп, иҵегьы аус азаҳауп ҳәа ари аҩыза аус иԥшьоу. Аринахысгьы ақәҿиарақәа Анцәа иҳаҭәеишьарц Анцәа сиҳәоит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду анцоз Кавказтәи ашьхақәа рҿы иҭахаз иахьанӡагьы зыԥсыбаҩқәа анышә иамадам рыԥшаара иацҵахоит ҳаԥхьаҟа. Уи азы уажәы Ҭенгиз Ҭарба аицәажәарақәа мҩаԥигоит Москва. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Ахадара иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны ақалақь аҩбатәи ахәышәтәырҭа аневрологиатә ҟәша пандусла еиқәыршәоуп. Уи иалҵшәаны уажәшьҭарнахыс ацхыраара лассы иаанаго ачымазаҩ дышьҭымхӡакәа иныҟәага дшақәтәоу аҩналара алшоит. Ақалақь хәышәтәырҭа неврологиатә ҟәша иадҵаало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Урҭ реиҳараҩык зымаха-зышьаха змыхәо роуп. Араҟа апандусқәа ахьыҟам иахҟьаны ачымазаҩ ареанимациахь дзықәтәаз шьҭыхны инаргон. Иахьа ақалақь Ахадара ахәышәтәырҭа пандусла еиқәнаршәеит. Актәи аихагылаҿы ачымазаҩ данаарга дышьҭымхкәа ареанимациахь дыҩнаргалартә еиԥш алшара ыҟоуп. 17-ҩык ачымазцәа ҳамоуп. Аха ҳара есқьынгьы ирацәаны иҳамоуп ачымазцәа. Уажәы иаҳа еиҳахеит, ачымазцәа инсульт змоу, рхы иамыхәо, ари актәи аетаж аҿы даара иуадаҩу ачымазцәа ҳзышьҭоуп, убри азыҳәан ҳамч ақәхаӡомызт. Уажәгьы рыуацәагьы ҳацхраауеит, аха ҳаргьы ҳус арманшәалеит иаҳзыҟарҵаз. Ақалақьтә хәышәтәырҭа аневрологиатә ҟәша аҳақьым хада Ирина Ашәԥҳа иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу ацхыраара ахәышәтәырҭа иаҭахижьҭеи акыр шааҵуаз. Ахәышәтәырҭа ҳаргылараан араҟа апандусқәа ҳазԥхьагәаҭамызт. Убри иахҟьаны ачымазаҩ ахәышәтәырҭахь иаагаразы акыр аџьабаа батәын, лҳәеит лара. Иара убасгьы аҳақьым иазгәалҭеит ахәышәтәырҭа иаагоу шырацәоу, аха зегьы раԥхьа ишгылоу атехника ҿыц аахәара азҵаара. Фышықәса раԥхьа иаахәаз амедицинатә маругақәа иԥхасҭахаз рыхәҭақәа иахьа рԥыхьашәара уадаҩуп, убри азы русура аангыланы иҟоуп, лҳәеит Ирина Ашәԥҳа. Аҟәа ақалақь ахадара зымаха-зышьаха еибгам ауааԥсыра рзы апандусқәа ықәдыргылараны иҟоуп ақалақь поликлиникақәа ҩба рҿы. Ҳара иҳадҳкылеит ақәҵара иҟаҳҵарц дара рзы апандусқәа, аха ашықәс анҵәамҭаз акәын азыҳәан, усҟан абиуџьет нҵәахьан, иҳалшаӡомызт, уажә ҳалагеит аҟаҵара. Ақалақьтә хәышәтәырҭа иаҭаз ацхыраара уи аусзуҩцәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Ачымазаҩ иԥсы аиқәырхаразы ианаамҭоу ареанимациаҿы инагара ҳара ҳзы акраҵанакуеит ҳәа рҳәеит дара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Александр Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа 50 шықәса ахыҵит. Ари арыцхә аҳаҭыр азы аусмҩаԥгатә еиҿкаан Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аартра, анаҩс аҿиара иамоуп иара ахатә ҭоурых. Жәабран 32068 шықәса рзы асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аадыртуеит, уи шьагәыҭс иаиуеит 50-тәи ашықәсқәа рзы иаадыртхьаз асахьаҭыхратә школ. Аҵараиурҭа аартра ахыҵхырҭаҿы игылаз дыруаӡәкуп аскульптор Марина Ешԥҳа, раԥхьа еиҳабыс даман асахьаҭыхҩы Сергеи Габелиа. Раԥхьатәи рҵаҩцәас иҟан Данишевски, Петров, Европина, Невски уҳәа аӡәырҩы. Аҵараиурҭа абри ашықәсан иаднакылоит раԥхьатәи астудентцәа, дара роуп иахьагьы ззанааҭ ала аус зуа, аҿар реиҵааӡара знапы алаку. Аԥхьатәи акурс, 50 шықәса раԥхьа, абри аҿыханҵа отделение ҳәа иҟаз арҵаҩцәа, арҵаҩратә раҟәша, убра ҳара ҳрыдыркылеит 20-ҩык инареиҳаны. Аха иахьа Аԥсны иҟоу, зыԥсы ҭоу, егьи ԥшьҩык, хәҩык ҳауп иҟоу. Зыԥсҭазаара иалҵхьоу Сергеи Мышка-иԥа Габелиа аакадемиа далган дааит. Академиа далган данааи, директорс дҟарҵеит, ҳара аҩбатәи акурс аан ҳтәан. Иара иакәын ҳара рҵаҩысгьы иҳамаз, иара иакәын иҳамаз директорсгьы, зехьынџьара ҳаигон, 40 шықәса раԥхьа убысҟан аҵара зҵоз абра, нас ҳара иалгаз дасу дахьыҟазаалакгьы, нас зус назыгӡо роуп абжеиҳараҩык. Аҵараиурҭа аиреи ашьақәгылареи дагәыцәуп 1910 шықәса раахыс ари аус аиҿкаара иазықәԥоз Европатәи акультура иалиааз аԥсуа сахьаҭыхҩы ду Александр Чачба. Абарҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа аҵараиурҭа акыр ауадаҩрақәа ириааит, еиҳаракгьы имариамызт Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахьтәи аамҭа. Иахьа аҵараиурҭа аҿиара мҩа иануп, араҟа аҵара рҵоит 87-ҩык астудентцәа, иҟоуп афакультетқәа ԥшьба. Аҵараиурҭа аиҳабы иажәақәа рыла иамоуп ахатәы традициақәа иахьа уажәраанӡагьы еиқәырханы иаарго. 60-тәи ашықәсқәа рзы амилаҭ хдырра, уанӡагьы ианбатәи аамҭа уи ҿыхеижьҭеи иазыҟаҵамзи, амилаҭ доуҳа абри аенергиа, абри рԥышәа зегьы, абри амилаҭ хаҿра, адунеи ахь узлацәырҵуа акы ыҟами ихадоу, убри иазхәыцра ыҟан аханатәгьы. Амилаҭ хақәиҭра, амилаҭ идеиа, амилаҭ хдырра аҿыхара аханатә иҟан уи. Уи абри акадрқәа, амилаҭ кадрқәа еиҵазааӡоз аԥхьатәиқәа дуқәа, урҭ рҟны иҟан, убри мырӡкәан иахьагьы, формалагь ҵакылагьы нас, уара уԥсы злаҭоу, уԥсадгьыл, ужәлар, убри гәаӷьк аӷрамкәан, егьи зегьы-зегьы аинтерес амаӡам, амилаҭ дуқәа ажәлар ахь уахьцәырҵуа, уара иутәу акы умазароуп. Убри еиқәырханы ирыман иаауеит. Аҵараиурҭа астудентцәа қәҿиарала рыҽрыладырхәуеит ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш, уи анҭыҵгьы имҩаԥысуа ацәыргақәҵақәа ирҭалоит еиҳау аҵараиурҭақәа. Асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аиубилеи иазку аусмҩаԥгатә еиҿкаан Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы. Аҵараиурҭаҿы аус зуа еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩцәеи аҵара зҵоу астудентцәеи иахьа иаадырԥшуеит алҵшәа бзиақәа аҟазара аусхкаҿы. Ари даара акраҵанакуеит дара, нас, рнапы злаку азанааҭ аҿар ахьадырԥхьало. Ирзеиӷьасшьар сҭахуп астудентцәа есышықәса иазҳаларц рхыԥхьаӡара. Иҟоуп аҵараиурҭа аушьҭымҭацәа, астудентцәа, Урыстәыла егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы еицырдыруа асахьаҭыхҩцәаны иҟалаз. Сгәы иаанагоит, иахьа аҵара зҵо, иахьа зцәыргақәҵаҿы ҳаҭааз астудентцәа рхыԥхьаӡара аҟынтәгьы убас иҟалап ҳәа асахьаҭыхҩцәа убри рзеиӷьасшьоит. Асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы аус руеит 30-ҩык арҵаҩцәа, дара рыстудентцәа иаадырԥшуа ақәҿиарақәа ирызгәдууны ирыхцәажәоит. Ахәыҷқәа рконкурсқәа мҩаԥыргон, саргьы сахьалахәхо ыҟоуп, нас, иахьызгоз, иахьаазгоз, аԥсуа хәыҷқәа ахьнаҳгоз, раԥхьа игыламзар изеицәоу ҳаҩны ыҟаӡамызт. Иахьагьы ус иҟалоит, хәыҷык абри абаза ҳзеиҿкаар, ишақәнаго иаҳзааӡо ҟалар, аҿар ҟалоит, аҟазара азҳауеит. Александр Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа есышықәса иаунажьуеит 12-ҩык рҟынӡа аҟазара знапы алаку ауаа. Дара зегьы рзанааҭ ала аусурҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы Аԥсны акультура аминистрреи аҵараиурҭеи аимадара бзиа рыбжьоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабран 21 рзы аурыс географиатә еилазаара Москватәи аштаб-квартираҿы имҩаԥысит аилазаареи ишьхатәылоу Аԥсны афонди рыбжьара археологиеи аҭҵааратә експедициеи рхырхарҭала аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Ишьхатәылоу Аԥсни аурыс географиатә еилазаареи ирыбжьарҵаз аусеицуразы аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны 2018 шықәсазы ҳтәыла ашьхақәа рҿы иазгәаҭоуп жәларбжьаратәи археологиатә експедициақәа рымҩаԥгара. Ишьхатәылоу Аԥсны афонд анапхгаҩы Ҭенгиз Ҭарбеи аурыс географиатә еилазаара актәи ахада ихаҭыԥуаҩ Николаи Касимови рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны иаԥҵахоит аусуратә гәыԥ. Уи хылаԥшра анаҭалоит имҩаԥысраны иҟоу аекспедициақәа реиҿкаашьа. Афонд аусушьа дазааҭгыло аиԥылараҿы Ишьхатәылоу Аԥсны анапхгаҩы Ҭенгиз Ҭарба иҳәеит Аԥсны акультура аминистрреи дареи ҳтәыла ашьхақәа рҿы ауаҩ жәытәӡатәи иааҭгыларҭақәа рахь аекспедициақәеи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ахьымҩаԥысуаз ашьхара ҭыԥқәа рҿы аруаа рыԥсыбаҩқәа рыԥшаара ирызку аусмҩаԥгатәқәак ршеицымҩаԥыргахьоу. Иара убас иазгәаҭан афонд ахаҭарнакцәа ҳтәылаҿы атуризм аҿиаразы ауснагӡатәқәа шеиҿыркаауа, ишаԥырҵо еиуеиԥшым адырраҭарақәеи афильмқәеи. Аиԥылараҿы иӡырган Ишьхатәылоу Аԥсны иазку афильм. Аекспедициақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп Аԥсны Ахадеи акультура аминистрреи Аԥсны агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа рыцхыраарала. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы Москватәи аобласт аҿы зыҟаҵаҩ хадас дҟаҵоуп Денис Царгәыш. 2012 шықәсазтәи Олимпиатә хәмаррақәа рҿы аџьаз иаԥсахаз, хынтә адунеи иачемпионхахьоу, иара убас хынтә Европа иачемпионхахьоу, хәынтә Урыстәыла иачемпионхахьоу, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Денис Царгәыш иааникылаз аҭыԥ идырныҳәалоит абаҩрҵәыреи аспорти рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә хеилак аусзуҩцәа, егьазеиӷьаршьоит инапы ианырҵаз аус аҿы ақәҿиара дуқәа. Аҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, аха ақәа леиӡом, уахынла 4-10, ҽынла 12-17 градус иԥхаррахоит, амшын ҵаҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп. Шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.